Saluton mi akramiku kiel vi fartas. Saluton el Tamundo mi akramiku. Bonan tagon mi akramiku en nia lando mi akramiku. Lando la urbo estas Milano. Estas la tre plej bona mi akramiku. Estas la tre plej havas la tre plej granda amiko. Ĉu vi komprenas amiko? Oh, estas la bazaro amiko. Estas la Saidina Hussein. Estas la amikeĉo de la Saidina Hussein. Estas la amikeĉo en la Ali bin Abi Talib. Estas la tre plej granda amiko. Estas la tre plej fama amiko. Do amiko ne forgesos. Vi volas mi amiko, estas la ĉi tie. Vi volas vidas kaj la vi volas veni en la banda Acehu. Estas havas la monto havas la bazaro ankaŭ la sama bazaro ankaŭ la sama medano mia kara amiko. Do amiko ne forgesos subskribos kaj ŝatas mia kanalon mia amiko. Estas la tre plej fama en la Tamundo amiko. Dankon por vidi ĝis la revido ĝis